Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Brơi ih ƀuh klă, thâo kơ tơlơi hơdip kơ ană mơ̆ng tơña rah. Laih dơ̆ng ñu lĕ lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng hăng arăng ƀuah mơ̆ng ƀing tơpul kiă kriê lŏn čar Campuchia. Yua hơget ƀu tŭ jum ôh mơnuih mơ̆ng tơña Việt Nam dŏ anih lánh nạn. Laih dơ̆ng ƀing mơnuih lánh nạn anŭn ƀu djơ̆ mơnuih đu đač ôh, mơnuih anŭn lĕ ñu iâu lĕ ƀing mơnuih áp bức, mất quyền tự do, mất quyền bình đẳng. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo tơlơi rơnŭk, ƀu hmâo hăng tơlơi rơnŭk rơnua, lĕ ƀu hmâo tơlơi hăng tơm tư̆ tơm đơr ôh. Ñu đối xử, ñu đuaĭ čar ñu či kăn tŭ jum lăng mơ̆. Yua anŭn lĕ arăng yap ră anai lĕ hmâo kơnuk kơna Campuchia hăng Việt Nam ñu lĕ jing mrô sa tơ ñu hrăm bĭt sa pô đảng mơ̆. Pơ anai ta ană Jrai pơ ƀôn sang ta hiư̆m pă jơt ta jrôk lian ta thâo mơ̆. Jrôk lian kơ ta lĕ yua ta tui arăng đôč. Ta pô ta ƀu thâo krăn ôh. Laih dơ̆ng nao ƀơi kơnưl pô quốc tế, kơnưl tơmă bruă kơ ñu iâu anŭn Quốc hội Mỹ. Laih dơ̆ng nao kơnưl anŭn ur krao ƀơi jơlan Washington DC, ƀơi công viên. Mơ̆ng anŭn pô pơhiăp ană Jrai rơpê ta ƀuh. Kơnơ̆ng hmư̆ pô pơhiăp tơlơi Yuan, pô pơhiăp hăng tơlơi Khmer, ƀu yơh, Malai, Campuchia. Pơ kơ ta mơ̆ng hla pŏk anŭn lăng anăn thế giới arăng thâo, kơ ană ƀôn sang hiư̆m pă lĕ, ta ƀu ur lĕ. Anŭn yơh ta ƀu djơ̆ ta arăng kiăng tơ kơ ta, ta kiăng tơ kơ arăng đôč. Kiăng arăng ngă pơ kơ ta đôč ta ƀu ngă ôh. Yua tơ anŭn tơlơi anai ană ƀôn sang ta mă bruă, lu tơlơi lĕ ai, lu lĕ tơlơi lĕ luh, kơ tơlơi ƀing phung roh ñu plư mĕt wa. Anŭn anai kiăng ih mưn lĕ tŭm klum kơ tơlơi hơdip kơ abih bang kơ bruă, laih dơ̆ng kiăng kơčưm. Ră anai ih thâo ƀing kơnuk kơna phung Yuan roh ñu plư kơ ană ƀôn sang ih thâo mơ̆n. Tŭm ƀing krư̆, tŭ sang krư̆ ră anai. Tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ñu ƀu kiăng mă tah kơ ƀing tơpul mục sư, laih dơ̆ng ƀing mŭt kơ tơpul kơ ñu. Ñu Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam kơ thuộc kơ Thuần Túy anai, ñu hmâo nao pơ anŭn tah. Hlơi ñu mă anai, ñu mă ƀing mơnuih pơrơngiao anŭn kiăng xác nhận quốc tế, xác nhận tơ ñu. Tŭ ơ, hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ laih. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ asăp kơ tơlơi ruă rơwih kơ ană čar kơmar ta, ană ƀôn sang, brơi ih ƀuh klă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdră kơ bruă ngă kơ ană ƀôn sang ta. Hơnai ih thâo mơ̆ hơnai. Ñu mă hơnai lĕ ƀing dŏ sang krư̆, laih dơ̆ng dŏ sang krư̆ laih hlâo đưm đă ră hlâo ƀu kơdơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 2001 truh thŭn 2003, thŭn 4 ñu mă krư̆ ƀing anŭn ñu ƀing lĕ đa 10 thŭn, đa 7 thŭn. Laih dơ̆ng brơi ñu hiăp pơ pơala pơ kơnưl pô quốc tế kiăng xác nhận tơ ñu pô. Ñu mă ta lăm sĕ ñu yua anŭn bia đỡ đạn tơ ñu đôč. Ih ƀuh mơ̆ hơnai, tui lĕ ƀing Ama Wăn anai, ƀuh yơh, ñu blơi tui mŭt tơ ñu ih ƀuh yơh. Ama Wăn anai, hiư̆m pă pơhiăp khŏm tui ñu, tha ih ƀuh pơhiăp tui ñu lĕ. Ñu djai ih ngă ñu trao ih ƀuh. Ama Chuông djai laih ƀuh yơh. Hlơi lĕ ƀu mŭt djai djai laih. Hlơi dŏ hăng ñu kah ñu tip ñu pơtip biă. Tơpul ta rông dram gơnam, dram gơnam ƀơi hmâo tŭ yua kơ pô biă anŭn. Tơpul ta lĕ asâo thâo kĕ anŭn, ñu ming lĕ yơh. Bơ thâo ƀu thâo kĕ anŭn sa ƀơ̆ng pĕt, kơnơ̆ng ñu čem jrao djai, ñu sĭ kơ tơpă năng ñu djai kơ ta yơh. Anŭn, ană mơnuih ta cộng sản ñu lăng kơ ta, ñu lăng kơ mơnuih ôh mĕt wa. Ñu lăng msĕ ta asâo dram gơnam ñu yua đôč. Msĕ ta lĕ bia ñu đôč, bia đỡ đạn ñu đôč. Ƀôdah arăng ƀuah kơ ñu tăm hiư̆m ñu mă kơ ană ƀôn sang ƀing anai. Ƀing anai đưm đă ră hlâo dih ñu kơdơ̆ng ñu lĕ ƀuh yơh. Ƀing anai nghe lời kẻ xấu xúi giục ñu lĕ mơ̆ng rơngiao vay tiền ñu lĕ. Muốn thành lập đất nước Đêga, nghe thông tin kẻ xấu ñu lĕ. Ƀu hmâo sự thật ƀing anai, brơi ñu ih pơpĭ ih hiăp anai tăm ñu anai. Ƀu hmâo mă čăm biă kơ ñu hă ñu lĕ. Tơdah mơi krư̆ tơ ñu ñu lĕ. Mơi krư̆ ƀu djơ̆ soh tơlơi phiăn tui tôn giáo ôh. Mơi krư̆ soh tơlơi phiăn hăng kơnuk kơna kơ mơi pô, ih ƀuh ñu lĕ. Hiư̆m ih thâo ngă kơ ñu. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp kơ ană ƀôn sang ta hơnai lĕ tơdah ƀing ih ƀuh. Yua dah kiăng mơ̆ng anai pơ anăp kơ arăng kiăng trŭn tơdah ñu lơ 26 anai lĕ ñu trŭn anai pơ dih. Laih arăng hmâo mơnuih tơ mơ̆ trŭn pơ anih lŏn čar, tăp ngơ tơ dih. Ñu pia hyu. Mơ̆ng anŭn yơh, ƀing ñu brơi ñu yua anŭn. Pơkăl hăng arăng ih, tơlơi pơhiăp arăng. Yua anŭn. Ñu thâo laih mơ̆ng đŭk mă mơ̆ng thŭn 2001. Ñu ƀuh laih, ñu pia arăng trŭn, ñu pia ƀơi anih ƀing tơpul đaŏ kah ñu đôč. Pơ lĕ anŭn gah đaŏ anŭn, ya anŭn lĕ ñu brơi ôh, ñu brơi, ƀu mŭt ñu. Hơnai hiư̆m pă ñu mă pran sui ya ƀing tơpul, ƀing dŏ sang krư̆ sui. Leh pơkơdơ̆ng tơ̆ng tĕt hăng ñu, ñu mă yơh, tơ mă pôl ƀơi yơh. Ñu mă yơh. Ƀing anŭn tăm ñu bưp ñu yua ƀiă đơ đan kơ ñu. Thậm chí dah ñu hmâo kơtang ƀiă anŭn lĕ ñu mă mơ̆n anŭn có thể ñu nao truh pơ čar ñu tih nao đối diện hăng tơpul kơ mă bruă Hội đồng kơ nhân quyền thế giới. Tui kơ mơi tui duah tui ƀuh anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ hơdră, kơ hơdră ƀing kơnuk kơna phung roh. Kơ ñu mă bruă. Ñu kiăng prai kơ ană ƀôn sang ta. Leh dơ̆ng lu mơta pơkŏn dơ̆ng kơ mơi kiăng răk brơi tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen hăng tơlơi hơdră. Arăng tơ mă bruă ră anai. Yua anŭn mơi brơi tơ ih lăng mĕt wa, mơi kiăng răk ƀiă jơlan anai. Ƀiă jơlan anai lĕ, jơlan ñu anai, jơlan pă. Jơlan pă anai ñu lĕ, lu mơnuih ñu lĕ, arăng kiăng wơr hĭ abih bang kơ tơlơi soh sat, tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ngă sat kơ ta, samơ̆ abih bang bruă ñu ƀu kiăng ƀu brơi ih wơr, či ñu tơngă nao, hiư̆m mơ̆ ngă tơngă. Arăng glĕ sang krư̆ leh, hiư̆m pă. Ñu dŏ mă, ñu dŏ nao điều tra tơña. Ta mơi lĕ dŏ sang krư̆ ih đom nư ñu lĕ ih soh, ih lĕ soh tơlơi phiăn ñu ih krư̆ 20 thŭn, 24 thŭn, 25 thŭn, 27 thŭn. Mĭn pih lĕ mĭn anai yơh. Samơ̆ ƀuh blan ñu iâu, ƀuh thŭn ñu iâu. Jing ih đom nư ñu jing. Yua anŭn tŏ mơni pơnăp anai ñu kiăng mă ƀing tơpul anai yơh. Ñu iâu sổ đen ñu anai yơh. Ñu brơi nao đại diện hăng pô tơpul mă bruă Hội đồng Nhân quyền Thế giới. Ñu pơkơdơ̆ng brơi ƀing anai, dân ñu iâu ñu người thường, người dân bản địa anai, mơi djru kơ ñu sang dŏ, ñu lĕ teh đĭ, bruă mă, lu mơta anai ñu dŏ mơ̆ng, ñu lĕ dŏ mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, ñu lĕ tui hlơi ñu kiăng lĕ, ƀu yơh. Yua anŭn anai ñu lĕ kâo răk pơala kơ tơlơi Yuan kơ abih bang, ƀing ih thâo klă, mĕt wa, ană tring ƀôn sang. Anŭn ñu lĕ anai, ai cũng muốn bỏ qua cho những tội lỗi của chính quyền Đảng Cộng sản đã dành cho họ. Ƀu yơh. Lu mơnuih, ƀing tơpul đaŏ, đa mă kơ đa mă thŭn, đa năm thŭn, đa tah, čăm ping kơ lĕ ƀu hmâo hrăm ar ôh. Ăt kiăng lu wơr hĭ mơ̆. Samơ̆ kơt lĕ arăng ƀu kiăng wơr, samơ̆ ñu ƀu kiăng wơr, ñu dŏ tah lĕ ngă nao mơ̆ng anai. Ñu cơ hội kơ ñu lĕ či ñu. Thời cơ chín mùi, tơ ñu ƀu hmâo pơkơdơ̆ng sat tat kơ ñu thâo kơtư̆ sat tat. Khă dah ñu mă kơ kơtih ñu mă mă wơ̆n, ƀôdah mă pôl. Lu mơnuih pơkŏn plei Thái pơkŏn dŏng, djăp tring djăp anih, tơm kơdơ̆ng hăng ñu, ñu đại diện quốc tế tơ mơ̆. Jing ană ƀôn sang hơnai ƀu djơ̆ ƀing anŭn ôh, ngă bruă kơđi čar. Ƀing ană ƀôn sang ƀing kiă rơmô, ƀing arăng bê. Ƀing đih pơčư̆, đih pơia, ƀing mă bruă hlŭn Yuan anŭn, ƀing anŭn yơh ngă bruă kơđi čar yơh tơ. Anŭn ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu thâo hluh kơ tơlơi anŭn anai ƀu yơh. Ñu pơmĭn lĕ, ƀing ană đaŏ ƀing anai mơi krư̆ anai lĕ ƀing ñu anai dŏ djă bruă. Ñu sai lầm. Ƀing anŭn ñu hmâo djă bruă, kơnơ̆ng ñu dŏ huĭ, ƀing sang dŏ măt, sang anai yơh. Ñu ƀu dưi ngă, hiư̆m ñu dưi ngă. Kơnơ̆ng djă mă boh điện thoại anŭn. Lăng Facebook hai, ñu giám sát 24 trên 24 mơ̆, ƀu yơh. Sĭ dưi ngă. Hlơi ngă ră anai. Ƀing phung hơđeh dih, ƀing arăng mô, arăng bê dih, dŏ djă bruă kơđi čar anai. Dŏ pơdah nao tơlơi soh kơ ñu. Dŏ ruă rơwe hiăp nao pơdih pơdah hiăp anai. Ñu ƀu thâo pŏng lan tràn leh. Khă dah ñu mă ƀing rơgơi kơnơ̆ng kơnăk kơ dih, khă dah ñu mă ƀing tui kơ mơ̆ rơwe hơnai lĕ ƀing ñu krư̆ lu tơ mơ̆n. Ñu đại diện hăng Liên Hợp Quốc dih. Ñu kăn tui. Tui kơ hmư̆ mơ̆ng anai pơnăp arăng kiăng iâu ƀing tơpul anai yơh. Ñu bưp đại diện ƀơi ƀing tơpul mă bruă tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Mơ̆ng anai pơnăp. Samơ̆ hrơi ƀơi, blan ƀơi ta kăm thâo ôh jing. Tui hăng ñu črăp met ñu iâu mơ̆ng thông tin báo chí online. Ñu iâu tui rĕ. Tui mơi lăng anai ñu wai hnŭn. Kiăng pơtưm, leh dơ̆ng kiăng mă bruă, ƀing tơpul djă bruă prong. Leh dơ̆ng kiăng djă bruă mă sang jơnum, tơdah hmâo djă bruă sang jơnum kiăng dŏ ủy ban, dŏ mă xã, dŏ mă huyện, dŏ mă tỉnh yơh. Ñu kiăng tui hnŭn. Tơlơi anŭn kơt ñu ngă, ñu ngă ñu kiăng ih rơgơi, ƀu kiăng ih pơdrŏng hmâo. Ñu mă ih dŏ mơ̆ng tơlơi anŭn lĕ, ñu kiăng kăn trơ hĭ ih tơlơi hơdip. Leh dơ̆ng hĭ ih pơkơdơ̆ng. Huĭ arăng kiăng ñu mă ih anai yơh đại diện ƀơi anăp ñu kơ tui kơ hmâo pia anŭn, bia đỡ đạn anŭn, bia đỡ đạn tơ ñu. pơdăp kơning hĭ tơlơi soh tơ ñu. Yua anŭn yơh tĕ, lŏn abih bang bruă anŭn mơi ƀuh mơi thâo. Dŏ sang krư̆ mơ̆ lưh yơh. Gleh tlan mă. Đa 10 thŭn. Đơ sat ñu ču 5 thŭn, ană ƀiă ñu 3 thŭn tui anŭn yơh. Ƀu hmâo ôh lĕ dŏ sang krư̆ yua bruă kơđi čar, bruă tôn giáo nhân quyền anŭn lĕ krư̆ 5 thŭn hmâo. 6 blan hmâo. Yă čŏt ñu 4 thŭn tih, 5 thŭn, riêng kơ anai črê 5 thŭn, 5 thŭn pơ anăp. 4 thŭn tơ hmâo, ƀiă đôč 4 thŭn, ha čô ta čô đôč. Tŭm anŭn 5 thŭn pơ anăp anŭn anai. Yua anŭn yơh tĕ, abih bang kơ bruă mơi kiăng pơdah đĭ tơlơi ruă ruê kơ brơi ană ƀôn sang ta thâo răng, lĕ abih bang bruă ih mưn, abih bang bruă ih ngă, lĕ anăm lĕ luh Yuan plư ih. Yua dah mơ̆ng anai pơ anăp ñu ƀu iâu mục sư kah kiăng krê Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam ôh, ñu iâu ƀing hlơi pô phrâo mŭt ră anai, tơm ñu tui pơmŭt ƀă sa kơ ñu kiăng krê anai. Ih thâo laih, tui mŭt hơnai hiam ƀă, ñu pơgŏ ƀing ama Pôl, ñu pơgŏ ƀing ama Wăn, ƀơi yơh. Brơi rơwe sat ƀing ayŏng adơi met wa plơi pla pơ rơngiao dih. Yua anŭn. Tơdah ƀing anŭn kơ ƀu hiăp ôh anŭn, anŭn kơ mơruai cộng sản ñu mlŭk, kơ̆t ñu mlŭk lĕ. Kơ thâo ñu tui mă krư̆ drơi jăn ih, ñu tui čăm piêng kơ lĕ kơ lĕ ih, samơ̆ tơlơi pơmĭn ih, ñu tui čăm piêng kăn tui krư̆. Anŭn Ơi Adai pơmlŭk kơ ñu ayŏng adơi. Anŭn ta hơ̆k mơak abih bang bruă hơdră anŭn lĕ ñu či rŭng prŏng, lĕ ta, ñu ƀu thâo nao ngă ôh či, ñu plư hrăp tơ mơ̆n. Anŭn mơ̆ng anai kâo ruai tơlơi pơhing klah čun, kơ tơlơi ruă ruai tơ Yuan pia thông tin tổng hợp anai, mơ̆ng mơnit mông kơ mơi ruai hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing.